salvestus tahaks lekkima täiega. Ma tulin kaamera, tee nalja ka. Mis nalja? Anekdooti või midagi. Anekdooti või Viljar Dünos sellega. Sellega? Siis tuleb anekdoot. Jah. Saab nalja küll. Mis siia veel? Mis sa teed siis? Paned interkuuleri vee voolama. Jaa, veel tekitame ringluse. Põhimõtteliselt võtab alt jahedat, pumpab ülesse. Siia. No tegelikult jah, sellesse jah. Ja see hoiab ka kütuse jaheda. Driftis pole vaja sõpstesse. Ma arvan raske on. Paned vee asjad sisse, siis on 25-30 kilon kogu see kupaks. Jah, siin meil ongi vaja nina alla hoida. Esiteks me paneme taha ka raskust praegust, et Eestis sõita. Kui siis välismaal sõitamiseks läheb, siis võtame tagumised raskused ära, aga ma lähengi nüüd näitan neid raskusi, mismoodi need välja näevad, mis nüüd taha lähevad. 100 kilo või? On kokku? Teed nimekirja pikemaks, ma vaatame. Kogu aeg. Midagi meelde tuleb, pea pole kõige hästi. Tegid ikka siia üles, jah? Ilus näeb välja. Näha on, et siin on juba omajagu tööd tehtud selle ajaga, kui ma siin viimati filmisin. Kuidas rahul oled? Jaa, olen. Lõpuks saad teha seda siin nagu peab, jah? Eriti kompromissi ei olegi pidanud tegema vist või? Ei ole siin mingit takistusi olnud. Ei ole, jah. Peas, et töötab ka ja sõidab, vaat see oleks kõige olulisem. Mida sõidab? Ma loodan küll. Nüüd põhimõtteliselt sa panedki alt kokku, alt on nüüd põhimõtteliselt lõpetatud, jah? Jah, torud on vaja. Mõtleme uued ruudid välja. Mis torud, need õlitorud või? Jah, läheb 4 kävensit läheb alla. Põhimõtteliselt originaalis sa saad mõlemalt poolt valida, kummalt poolt sa tahad, jah? Või selle Magnusel tähendab siis? Siin on jah, sellel tootjal. Et sa võtad osad ühelt poolt, osad teiselt poolt? Noh jah, lühikese voolikuid ei taha eriti teha, sellepärast, et siis neid on nii raske külge panna ja siis keerad... Need lähevad jäigaks ajaga ka. Jah, ja siis keerad neid keermeid kogu aeg tegelikult nahkaga. Natukene pikemalt voolikut ei ole probleemsid. Sest nagu nii selle kärje... Turbo oma läheb alla karterisse või läheb paaki või sinna imuri? Vaatame praegu, mõtleme korraks. Jah, siin on nüüd see veepaak ka peaaegu valmis, ma vaatan siin. Ja siis selline asi läheb külge. Mille ma saan? Fordi oma? Mille ma saan? Vaagi EGR. Vaagi EGR või? Ühesõnaga, siia tuleb siis sisse laskesse väike lekitaja, et turborõhku Statesis juhtida. Turbo on paigas. Tihendid on porditud ära. Kenekas on meil sellepärast, et see auto ei sõida 16 voldi süsteemiga esialgu, et ta saaks, ütleme siis, Vinissist ise tagasi sõita vajadusel ja ei peaks nii palju hooldama, sest et see tiim on alles noor ja seal ei ole igasugust kenekaid ja võimalusi akusi laadida iga kord ja parem on keskenduda rohkem sellele sõitmisele, võib-olla vedrustuse juhtimisele ja seadistusele, kui siis tegeleda mingite aku laadimiste asjadega, et kui tulevikus hakkab tegema siis 3000 hobujõudu ja hakkab kiiremini sõitma, siis saab 16 voldi peale ümber teha. Aga praegu lepime sellega. Loodame, et siin mingit süütamise probleeme ei tule, et 12 volti või 14 volti on hoopis midagi muud kui 16. Aga hakkab looma, ilus. Mul on tunne, et Tõnn ja Koo on toonud oma voodiriided ka vist tööle. Ööd ja päevad teevad siin, et valmis saaks. 6-11 on iga päev. Jõhker ikka.
mida kõike peab tegema kiirendusspordi pärast. Aga nii see elu on, et kui on lubatud, et saab valmis, siis tuleb valmis teha ja loodetavasti sõidab, siis tegelikult on veel meil paar nädalat niigi nipet-näpet asjade jaoks ja võib-olla vigade paranduseks või mis iganes asjade jaoks aega. Aga eeldus on see, et saab ennem käima panna ja näha, et kas on mingid probleeme üldse. Ilus näeb välja küll. Nii et sina mootorist läksid nüüd tagasildade peale või? Jaa, panen juppe külge. Jaa, andurid. Ja Magnus läks driftima? Jaa, aga Magnus tegi nüüd kinnitused siia. Valmis, jah? Jaa, ma lihtsalt paigaldan. Noh, seda peab kõigigi tegema. Jaa, mootorid on tal ainult üks, vaata. Jaa, on taha ka. Ma vaatan, et seal Ida-Euroopas on popp, annaks mitu mootorit. Kuigi edukad ei ole kunagi. Keegi peab selle kaalu ka nagu tegelikult finishisse viima. Pigem küll, jah. Aga siin on siis see kurikuulus lisaraskuse teema ka. Sellega õnneks pole vaja veel selleks võistluseks tegeleda, sest rada väidetavalt on seekord tehtud Rootsi kunnide poolt. Sa teadsid seda? Rootsi kunnid teevad raja absoluutse. Tõmbavad kummi maha. Eriti hästi. Et siis meil ei ole neid junne seekord vaja, aga neid vaja on Tartus, siis kui sõidetakse asfalti peal. Ilus, ilus. No nüüd näete sinna, need andurid on ära ühendatud ka. Tõn, mis teeme, siis paneme täna tule alla ahjule või? Ahjul on kogu aeg tuli alla. Anne, sinu ahjul. Kolle külge ja kütus sisse ja rõnn. Gaasitrossi pole, jah? Mis see teha siis on? Ma annan siin nöörid ja salongi pealt tõmbad. Jah. Uskumatu. No kutid, paneme käima või? No kõigepealt on vaja vist laseme õlirõhud üles ja vaatame kõik üle ja igal juhul nagu kõik eeldused on loodud. Mis ma tegema pean? Panen starterit või? Ei. Siis väljud veel kõik vaja kontrollida. Okei, ütle siis, mis veel vaja kontrollida, ma siis vaatan seda. Igal juhul pumbad ja viled töötavad. Pumbad ja viled töötavad, jah. Jah. No, ma täitan siit poolt. Pan käe uksest välja. Tõin mõtleb seal. See kuradi... See on vaja sensorit, rõhusensorid on vaja kõigepealt enne üle vaadata. Ja, no seda ma tegelikult... Seda ma vaatasin juba, et no need näitavad sul ikkagi siin... Need on kõik näitav õieti, aga ma ei saa ennem starterit teada, kas nad õiet näitavad ka. Intertemp on olemas. Õllab, jah? Midagi liigutab. Ütleb kalibreided. Aga mis ta see normaalne asukoht on lahti või kinni, mis ta peab olema? Lahti on. Peabki olema lahti ja nüüd mul on niimoodi tehtud, et pööre tõuseb 3000 pöördel, siis ta paneb kinni. Et tühikäigul oleks ta lahti ja nagu normaalses olekus nagu. Kui siis ta vist ta kalibreeris seal ise õigetigi ära, siis ta saab aru nagu seda. Liigub või? Jah, liigub. Mis ta praegu on? 5 volti ja... 50%. Okei. 60% ja 90%, 99%. Okei. Töötab. No see on asendajandur alles. Jah. Mida see proua? Ail 5. Kas see ka nüüd? Targalt. Nüüd me saame seda panna siia. 100. Mis ta tegi? Täiesti lahti on. Okei, täiesti muudab. Pool. See piis on... Ja läks natuke kinni. 30. Jep. Kas see oleks nagu sellest... See on nagu see nukakeeraja, vaata... Baasprotsent, jah. Jah. See on need... Miinimum... Kui ta nüüd 30... Okei, siis pane 0. Siis ta ei keera üldse. Ma proovin.
ei keera, siis ta lahti ei tee. Ta peab saama -100. Näe, vaata, panin 0. Nüüd ma võin selle targeti panna siia, vaata, kas läheb lahti. 100. Ei tee midagi? Läheb või? Aeglaselt läheb siis. Või ta on lahti või? 30%. Või 0. 0. Ta ei ole veel 100. Ta ei ole kalibreerinud, see null on, see base on 0 on vale, vaata, see ei sobi talle, vaata, ma tegin kiiresti, kui ma panin siia mingi numbri. Paneme siia 20. ei, no. Target on 0, kas ta on nüüd? Ta on kinni. On kinni või? Jah, nüüd ma panin lahti. Ops. Jah. Meil on 100% ja see on ka veel valesti, vaata, meil ei ole see kalibreeritud see positsioon, kui ma lahti tegin täiesti on 90. Okay. Ja see peab 0 olema, kui ta 0-st. See süütepoolid on praegu väljas ajastartidega, jah. Aidatas küll, oil pressor läks 7 ja siis tuli 3 peale ja jäigi. Kantingu jaoks on natukene palju. Ma arvan, 5 peale. No, oli tegelikult, kui ma mälu. Metanol ja eriti. Cranking on... külm on selle pärast. Muidu on 7. See on nüüd esimese stage 2. Stage 2, jah. Nüüd on need kontrollitud, jah? Jah. Nüüd läheme stage 1 või? Silinder 2? Jah, stage 1. Jah. Stage 2. Silinder 3. Jah. Jah. Tõe? Vaatame, et ei lekiks. Laadija võtsid ära? Jah. Mis ajal see oli? Ei, siit tuli mingi räme ragin. Praegu tuli mingi siit tuli mingi ragin hakkas pihta. Käikas sisse minema või mõtla ragin oli. Starter või mingi hääl. Või mingi siuke jah, või starter ka olla. No ei. Tal on see starter on seal kuskil ligitas või annas, aga... No vaata, tõsta üles, sa näed jälge, see ääl oli siuke krrrr. Nüüd ei olnud. Õlirõhk oleks üles. Ei, õlirõhk on oma. Ei, ma oleks käigu hästi. Okei, ma vaatan, kus ma seda näen kuskil. Aga turbin pressorit ma näen. See oli praegu 60 kilopaskulit hoiab päeva. Muidu praegu ei olnud enam Tagarattad käisid ringi. Tagarattad käisid ringi. Mul on need traaliga, nad käivad niikuinii.
See käigukasti sees see transbreegi on mingi kuradi. Ja ta nagu vaata nagu ei lähe lõpuni vist päris täpselt või ma ei saa mis. lekkima täiega. Noh, käib nagu kellamärk, viskab leeki ja siidi, ühesõnaga 2 väikest probleemi. See tegelikult on käiguasis parking, ei jaagi hästi. See kõrises esimese asjana ehmatas ära. Teise asjana muidu, üks pisiasi veel, lambda andur, millegi pärast tuttuus oli see uus. Ei toiminud, võtsime ühe vana, see töötab. Ja 3. on vähe suurem probleem. See õnneks tuli siin tõstuki veel välja sinna. Siin on väike kütuseleke. Eks Magnus ilmselt tahtis liiga läikima lasta seda paaki, ma arvan, et lasi selle õhukseks selle keevituse koha, nüüd saab uuesti keevitada. Aga kahjuks ta läks Leetu driftima, nii et ma ei teagi, mis nüüd saab. Igal juhul esmaspäeval ennem kui Dünosse läheb, peab väikse keevitustöö veel tegema. Muus osas täiesti Düno-kõlbulik pill. Vaata, kus lödistab alles. Lased välja sealt august. Just sai täis valada, vaata, poleks pidanud valama. No minge, see on ikka täitsa crazy, kurat, kus see autode pealt, Ma tegin seda, miks ta leeki viskas, oli see, et tal on ju 2 stage'i piusteid, on väiksemad 3-tonnised ja siis tulevad need 7-tonnised järgi. Ja siis ma proovisin, et kas need järgi tulevad ja panin nad mingi hetk 100% järgi ja siis kui gaasi lahti lasin, siis see kütus tegi väikse backfire'i seal summutis. Nii et
vaatame edasi juba Dünos, kuidas meil selle autoga läheb.